Brčkom, kod mog prijatelja Mire. Jesse Mire. Evo ovako, htjeli smo da malo prošetamo gradom, pošto sutra tek nastavljamo put u Beograd. I evo malo uživamo u ljepotama grada. Evo pogledajte iza mene, ovo je zgrada opštine Padova. Baš nam nekako lijepo. Da, što se tiče sutrašnjeg nastupa, znači snimamo 4. krug. I nadamo se da će biti super, da će biti kako treba. Pripremio sam se jako dobro sa svojim kolegama. I kako god bude, bitno je da mi uživamo. Prva pjesma će biti emotivna, jedna balada, zaista emotivna, onako kako mi to doživljavamo, tog smo razli matricu i aranžman sasvim drugačiji. A druga pjesma će biti ludilo, napravit će mi baš atmosferu. Zazam se malo s vama, spremnije nego ikad. Pa dobro! Ja mislim da je ovo najbolji izbor pjesama koju imamo do sad. Hvala. Ali eto, kako god da bude, nama je bitno da se družimo, uživamo, jer da nije bilo svega ovoga, ne bi mi provodili ovako vrijeme zajedno, putovamo nastupe, svirke i upoznali mnogo finih žena, prijateljica i tako. Eto, ovaj put se pozdravljamo, pojavimo se opet i vidimo se. Ćao! Ćao! Na prom smo! Go, Johnny, go, Johnny, go. Yeah! Kamera, Bijuš! Evo, tu je na mjestu mali. Gdje? Ja i Nikola gledamo žene. Ali kakve žene? Ovo se ne viđa svaki dan. Ovo samo ima ovdje u Zvezdama Granda. Zato smo svi prijavili, ne treba nama nastupa, ima nastupa, samo žene. Žene i ništa drugo. Kako je, brate? Kad se oženim... Volim smeđe, volim plave, volim crne, pa i one garave. Ste to poludio ovo? Evo nas na Grand Specijalu, pa da vas pozdravimo malo. Obavezno pozdravi od mene, evo pozdravlja i evo i ova ekipa, šefki i ovamo. Evo ga. Aj, čao. I love you so much. Pa nešto zapjevati. Ajde, šta hoćeš? Nisi me videla od rođenja, samo si rekla doviđenja od svom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se statka slagala nisi, ne pamtim ja, možda si s drugim sreću pronašla. A za ostalo dođite na naše nastupe pa će biti dobro. Pozdrav za sve bubjeve navijače. I ja pozdravljam sve Benjaminove navijače. Evo, prvi put smo ovdje zajedno u emisiji, dosad smo se družili, bilo nam je super. Što ima kao tebi, kako si? Pa evo, ništa, pripremamo se, malo je frpa, ali dobro je. Eto, vidite, mi uvijek se vama javimo, evo imamo još jednog momka sjajnog tu. Pozdrav sve. Evo, pozdravljam. Eto, vidimo se uskoro svi na nastupima, dolazimo. Ovdje je čovjek koji nas čuva, dođe nam. Evo ga, evo. On nas čuva, bježi. Vidimo se, čao. Buši. Ajde, idemo. Ajmo. Ćao! Idemo. Ovo je ludi momak, sjajni. Ćao svima. Ćao! Evo moj kolega, tu su sjajni Makedonac. Evo Jetiša. Majstore, jel plašt kod tebe? Ispunio plašt? Nešto drugo. Do, vidimo se, čao. Makedonsko devojče, šitka cigari. Sve vas, ja i moj drug Šafranac, evo ovako da vam kažem, mi smo danas duelisti, ali prvi čovjek kojeg sam upoznao kad sam došao na parking ovdje bio je moj drug. I nadamo se da ćemo ovom doći. Mi smo naša petovarija malo drugačiji od svih drugi i borit ćemo se da i ja i moj drug. Samo jedna stvar, ovo nije duel, ovo je prijateljsko raspjevavanje. Tako je, vidim. Pusa za Sanju Kužet. Pusi svima. Pusa svima. Od mene i Stefani. Ćao. Ćao. Ćao, ljepote moje. Ovo je jedna lijepa dama koja mene mnogo voli, a ja nju još više. Zato što se tako dobro slažemo. Moraš. Ona je mene pratila
još kad sam se takmičio kao tinejdžer na Kad je OBN-u. bio ovakvi mali dečko i kad je bio najslađe na svetu. Jao, majka mila. BiH je goreo. Goreo. Hvala ti. I sad smo postali veliki prijatelji. Pogledajte kako je lijepa i dobra. To je Maza i ja na svakom nastavu pjevam Ted moja Mazu i njoj posvetim snimim i pošaljem mi klip. Zato što se mi tako volimo. To je moj anđel, moj Bubi. Bubi ljubi. Vidio. Eto, sad vas pozdravljam zato što ja idem uskoro da pjevam i vidimo se... Molim vas, držite Bubiju pačeve i meni. I njoj, ali naravno. Bubiju držite pačeve da bude ona energija, ona lepota, ona ljubav prava. Hvala ti puno. Hvala Ćao. vama. Ćao. Evo pozdrav za sve vas. Ćao, pozdrav za sve vas koji koji nas gledate, tako je. Evo, htio sam da vas pozdravim ja i da vam snimim malo lijepu Marijanu, koja je u Bosni isto popularna mnogo, a i u ostalim zemljama, tako? Tako je, Tako hvala je. ti puno. I čujemo se opet kasnije i eto, mi se idemo družiti, idemo pjevati. Ćao! Ćao! Zbog! Osim smrti, moje su ruke, bravo, moje sve moje listalo. Viki daje glas, Jelena daje glas. Moje su oči umorne, sada im pristale zbog nje. Ti budi dalje, ti samo budi dalje. Ermine, bosanska pop škola, jedan pop rock, ti si moj jedan od top 3 osobe za koje ja mogu da kažem da su favoriti u ovom takmičenju. Isto šmekerska fora pevanja, taj bosanski cool, dert, imaš to sve u sebi, a na sve to imaš atraktivnu pojavu i što je kao jedan najveći plus, jedan vrhunski scenski prezens, jedan pokret, jedna scenska pojava koja, ja mislim... Pozdravljam sve, pozdravljam, bližimo se kraju, ajde navijamo. Ljubimo vas sve, prošli smo u 5. Idemo! Sve je laž, samo pusta laž, šta se oko nas okrug vrti. Sve je laž, samo pusta laž, sve je laž, osim smrti. Moje su ruke, moje sve, samo je stalo zbog nje. Moje su oči, pa kaže, umorne, samo je stale zbog nje. Ljubimo vas sve. Prošli smo u 5. krug, mnogo smo sretni i evo dijelimo s vama ovu sreću. Vraćamo se nazad kući, ljubimo sve. Gledajte naš vlog, podržavajte nas, šaljite vaše prijedloge. I volimo vas! Yeah! Ćao svima, ja sam Nedim, Bubijev saradnik i prijatelj i veliki pozdrav za njega, Mireta i publika koja podržava Bubija. Verzija Sve je laž koju smo Bubi i ja radili, vjerovali ili ne, bila je preko Skype-a na relaciji Bosanske Krupe i Čikaga. Mi ga podržavamo ovdje u Čikagu i borimo se za finale, tako da on je jedan od mojih favorita, jedan veliki prijatelj, nadamo se uz vašu podršku da će biti finaliziran. Nakon ove balade, po mom mišljenju, Bubi, sve žene pitaju za tebe.
Kad se bude ženio, Mire i ja ćemo s tobom, tako da će biti 3 svadbe na isti dan. Što se tiče 4. kruga, drago nam je što smo uspjeli prenijeti emociju Sve je laž i da se publici svidjela verzija. Ipak nije jednostavno jer je Dina Merlin u pitanju, ali eto uspjeli smo. Dali smo sve od sebe i trudili smo se da bude nešto novo u Zvezdama Granda, tako da veliki pozdrav još jednom iz Chicaga i vidimo se u 5. krugu. Ćao! Ne spavaj mala moja muzika dok svira, jer taj ludi ritam nikom ne da mira. Da li znaš, da li slutiš, da ćeš s njim kao Dunja. Da li znaš, da li slutiš, da ćeš s njim kao Dunja da požutiš. Od početka pravim ti probleme, svakog dana ljubom one scene. Bolje dođi, budi pored mene, kao nekada. Šta kaže? Ajmo, Bubi. Zbog tvojih golih kolena, pamet se moja pomela. Evo mene opet, pozdravljam vas u Zvijezdama Granda tamo. I dok mu ljubav priznaje, u duši tvoja ostajem gole. Ja ljubim drugo. Da, Krupa i Banja Luka. I Pariz. Narugaj se iz Pariza. Aj, čao.